Así es, amigos, que nos dispusimos a levantarlo entonces para revisar dónde estaba el problema. Verificamos el juego de las ruedas, el juego así y el juego de arriba hacia abajo, pero no tiene nada. Entonces hemos encontrado aquí algo extraño que siempre usted tiene que revisar cuando tenga un ruido el vehículo. Y si puede identificar, entonces hemos perdido parte del buje de lo que es el amortiguador. Además de eso, el buje del soporte, o sea, el pasador o esta espiga que donde va el tornillo, se nota que está desgastado por acá. Si uno se agacha a verlo, entonces por esta parte se ve que está desgastado aquí, ¿ve? Y también además de eso se ve que desgastó la parte del buje del soporte. ¿Cómo se repararía entonces? Habría que cambiar el soporte y habría que también cambiar el amortiguador, porque si este diámetro ya está inferior al diámetro indicado, al diámetro original, entonces va a quedar más débil, obviamente. Entonces habría que sacar esa tuerca para ver los daños. Bien, amigos, entonces lo que tenemos que hacer es verificar. Obviamente esta tuerca se puede sacar siempre y cuando el peso del vehículo lo esté sosteniendo el resorte, porque el resorte, recuerden que usted no puede quitar esta tuerca sin antes comprimirlo. Entonces ahorita está comprimido por el mismo peso del vehículo. Esto es cuando no anda la arandela, es que pasa esto, o cuando anda en carretera demasiado mala. Mire, wow, se ha desgastado el perno bastante, prácticamente quedará pues posiblemente la mitad del diámetro de ese perno. Mire, quizás quede apenas la mitad. Entonces esto es bien grave, porque esto ya prácticamente anda como para cortarse este perno. Y obviamente al moverlo, si lo intentamos mover, vamos a ver más todavía el daño. Entonces vamos a ver si podemos moverlo para que usted y yo podamos observar, cuantificar por qué se dañó tanto este amortiguador y reemplazar ese soporte también. Wow, miren, es bastante, así que bueno, esto es para que ustedes, cuando si les toca un caso de estos, ustedes puedan también encontrar el problema, para que conozcan. Y ahorita se los voy a poner para que escuchen cómo le hacía. Ahorita les voy a poner el ruido para que escuchen cómo le hacía esto, ya que sí es grande el desgaste que tiene. Entonces, amigos, me he dispuesto a que puedan ustedes ver cómo es que en realidad debe ir. Ya saqué la del otro lado, mire, debe ir bien ajustadita con su tuerca, ahí, con su guacha, con su arandela, con su tuerca de seguridad y bien torqueada. Y si se les da vuelta al sacarla, ustedes tienen que verificarla que ande socada, pues apretada. Entonces se detiene con un hexagonal. Bueno, que hexagonal 732 dice acá. Y importantísimo entonces verificar que andan ajustadas estas tuercas, porque si no, después se les va a dar ese problema también. En los baches se van aflojando, entonces después con el movimiento el perno va a ir pegando en los bujes, desgastándolos y desgastándose a sí mismo también, de tal forma que van a tener que gastar más después. Entonces verificar que ande debidamente pues ajustada.